Nyob zoo na, tag kis sawv ntxov no peb cov niam txiv tub peb yuav mus nrog txiv Vaj ua teb na. Ces ib hnub hnub los yeej yog mus ua tsawb nkaus xwb, tab sis ntseeg tau tias hnub no mas peb sawv daws yuav coob heev, coj peb sawv daws mus nrog txiv Vaj khawb tsawb na. Npaj ev kawm thiab peb yuav mus na. Tam sim no ces peb yuav npaj mus na, peb caij ib nyuag ntu tsheb tuaj nres ntawm no ces qhov no peb ho yuav mus kav taws mus khawb tsawb na. Cov ib tsoom phooj ywg sawv daws npaj mus saib peb cov Hmoob uas peb cog tsawb peb ho khawb tsawb thiab. Ces hnub no peb pauv zog coob kawg li, peb mus nrog txiv Nchaiv Vaj ua khawb tsawb na, khawb tav su ces peb yuav ris ib tsav mus lawm puag tim yog daim teb. Tsis paub li. Peb yuav khawb cov tsawb uas nram no na. Zoo kawg li. Plas no yog tsawb tshiab ces plas no tej zaum yuav yooj yim khawb tshaj. Cov tsawb tshiab muaj cov kaus uas lawv nyuam qhuav hlais, ces yuav yooj yim khawb na. Coj peb sawv daws mus khawb tsawb ua ke lub sij hawm no. Peb khawb ntawm no na, peb khawb plas no ces ib ntsis ces peb yuav ris mus rau lawm puag tim no na. Puag tim daim teb puag tim no na, ces kuj deb kawg li. Peb tsis tau khawb kev tsheb mus thiab ces peb ev xwb na, peb ev mus puag tim daim teb no, coj mus rau tus txiv ntxawm cog puag tim no na. Tej zaum dab laug kuj quaj ziag qees puag pem laj pem tuaj thiab. Ces ib chim tav su peb yuav ris puag tim na. Ub, lawv plas tsawb os, mos nyuam qhuav cog no mas zoo kawg li lauj. Cov no mas yog lwm xyoo mas tau muag mas tau ntev heev li na. Lawv muaj cov teb tus tus li no coj cog tsawb no mas ntov los twb yooj yim ho tsuag nroj mus los los yooj yim kawg li na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tej no ces lawv twb muab npaj cog qoov tag lawm. Ces mus no los puag nram tej nrad lawv kuj luaj teb cog nplej xyoo no kuj muaj muab kab mob thiab ces sawv daws kuj tsis npaj tias yuav ua pob kws lawm, yuav rov qab ua nplej dua. Rau qhov ua pob kws no los lawv tsis muaj neeg yuav thiab ho tsis tshua tau nqe thiab no ces tej plas tej nram no ces lawv yuav muab npaj ua teb nplej na. Peb cov tsawb, peb sawv daws kwv tij Hmoob cov tsawb ntawm peb lub zos no ces yog tej tsawb no na, peb ua tej tsawb no. Ces peb thauj ntawm no lawm puag tim cov pom cov toj pob liab vog no na, peb thauj mus muag rau puag tim no. Tej no yog thaum peb tsis tau cog tsawb li no ces peb sawv daws peb lub zos kuj tso twm tuaj nyob rau tej tiaj zog zoo li tej thaj no na. Tab sis tau ob peb xyoos no ces peb sawv daws muab cog tsawb lawm ces peb sawv daws yug twm lawm xwb. Cov muaj coob no ces lawv kuj muab muag ib txhia lawm. Tshuav tus puav lawm xwb na. Ib ntsis mas kuv mam taw thiab ntsij thaum kawg thiaj nkees. Kuv txhaj thiaj nkees. No tsis tau noj. Tsis tau noj. Tus no ua cas ne, nyob phab pem tsis ua cas ne. Lus xwb yus hais yus xwb mas. Tam sim no peb khawb txog 9 teev lawm na. Tau ntau kawg li lawm na. Ib zaug ntsis me kwv, yuav tau thiab. Nyom tau kawg tus loj loj no si na. Peb cov Hmoob no ces niaj hnub ua txoj hauj lwm qub xwb na. Tav su na, ib yog peb yuav ev mus na. Npaj peb ev mus tam sim no. Peb yuav ev mus puag tid na, peb yuav mus noj su tid, ces peb ev mus tid na. Tej plas no los lawv tsis tau hlawv, lawv yuav npaj cog tsawb si na. Ntau kawg li. Cov tiab tiab zoo cov no mas cog tsawb mas zoo heev. Ces peb yuav ev puag ntawm lawm puag tim lub kwj ha tid mam nce lawm puag pem daim teb na. Peb ris puag tim tuaj na. Nce toj li, sab kawg li. Tsis sab los me a, hnyav li os. Peb taug txoj kev no mus na. Pas tas ces peb los pem teb los xwb, ces tshwm nram kev lawm. Tam sim no ces peb yuav mus no lawm puag pem no na. Lawv ib txhia lawv kuj ev mus ntej lawm, ib txhia twb mus txog puag tim na. Xyoo no muaj kab mob li ces lawv tsis qhia ntawv ces peb cov me nyuam peb coj tuaj mus nram teb xwb na. Peb tus me me aib no yog lawv qhia ntawv ces twb mus kawm ntawv lawm tab sis lawv tsis qhia ntawv ces peb coj tuaj mus nram teb xwb. Koj los mus tid puas sab Paj Dawb? Sab heev los? Lawv ib co los txog tom no thiab, sab kawg nkaus li. Cov no yog ib co tub kawm ntawv xwb tab sis ob peb hnub no ces lawv tsis qhia ntawv ces los ua teb xwb na. Peb ev los mus na. Ev los puag pem teb. Yog yus ib tug mas yus laj ris tag ib theej yom. Peb ris xwb os. Kuv cov nag kuv khawb mas xyov cov kuv cas ris tag rau nram kev. Noj su na, tas ib tug ncej puab. Pab saib na, peb noj mov nplom peb saib. Cov dub dub mas muaj ntsis iab li os. Dub ne. Koj tsis muab suav. Cov no mas, cov mov nplom no mas iab iab li os.